Teede remont on ikkagi tänapäeva korras ja see on väga, väga kuum teema. Me lubasime, et 10. septembriks avatakse Kalevi tänava liikluse ja liiklus on avatud 10. kuupäevast ainult ühistranspordile. See on seotud sellega, et käivad veel haljastustööd ja kõnniteede asfalteerimine. Ühistranspordile on avatud, aga transportile täies ulatuses avatakse 16. peale 16. septembrit. Nii et Kalevi tänavaga on ainukene probleem, et ta ei ole markeeritud ja markeeritakse siis, kui kuu lõpuks lõpetatakse Järveküla tee tänava remonti, siis tuleb markeerimine mõlemil objektil. Mured teevad kvartalisisesed teed. Tähtaeg tööde lõpetamiseks on 30. september. Neid objekte on 12 ja sellest on siis korteriühistute objektid Ahtme maante 43-47, Ahtme maante 35-39, Ridaküla 20-22, Kasteheina 8, Aru 11, Kasteheina 6, Aru 7 ja Kasteheina 4, Aru 3. Pooled nendest objektides on hetkel alustamata. Ära Viršinin, kes tegeleb linnamajandusega, täna võtab ühendust ehitajatega veel kord ja kui ehitaja ei jõua teha õigeks ajaks, siis me oleme sunnitud esitama nendele trahvid, aga me väga loodame, et ehitajatel on ikkagi kohustus lõpetada septembri kuuks kõik kvartalisisesed teed. Seal on veel ka meie linna omandis olevad teed, näiteks sellised nagu Endla 4B või Karja Paik. Need teed kuuluvad ka remontimisele kuni 30. septembrini. Me väga loodame, et ehitaja tuleb oma kohustustega täide. Et sügis hakkab lõppema, ilmastik läheb halvemaks ja tööd peavad olema tehtud kuu lõpuks.